ddiwrnod yr etholiad ac mae pawb ar y ffordd i'r orsaf bleidleisio. Os ewch chi a'ch cerdyn bleidleisio gyda chi, bydd y staff yn yr orsaf yn nodi eich manylion ac yn ateb unrhyw cwestiynau sydd gennych am y broses bleidleisio. Cewch 2 bapur pleidleisio. Bydd y un yn rhestru enwau'r ymgeiswyr yn eich etholaeth leol. Bydd yr ail bapur yn rhestru'r pleidiau neu'r ymgeiswyr annibynnol sy'n sefyll am seddi rhanbarthol. Ewch ar papur pleidleisio i un o'r bythau pleidleisio. Bydd sgriniau o amgylch y bythau er mwyn rhoi preifatrwydd i chi wrth pleidleisio. Rhowch groes mewn un blwch ar bob papur wrth ymyl enw'r ymgeisydd a blaid yr ydych yn bleidleisio drostynt. Rhowch groes mewn un blwch yn unig ar bob papur neu fel arall bydd eich pleidlais yn anilus. Plygwch y papur pleidleisio i guddio'ch pleidlais a rhoi yn y blwch pleidleisio. Dyna ni, rydych wedi pleidleisio. Eleni, gaeth bobl Cymru 3 chyfle i pleidleisio. Am rag o wybodaeth, ewch i pleidleisiwch 2011.org.